Cukuru ya nthaka ya Meru School niyukitie arutwo 525 kiri 700 maria mandikithitue ni thirikari nikenda kuthungira cukuruni inu kanyani ga form 1. Mwarimu munene cukuruni inu akiaria na Weru TV na njira ya mwanya na augite ni makubangania gwaka irathi na nyomba cia kumama nikenda kurigiria mutintikano wa arutwo a cukuru. Umunthi niyo ntuku ya mbere ya arutwo ma form 1 kuthungira cukuru, na mwandiki wetu wa nteto Muthuri Muriuki atwambirie na riboti inu. Aritwa baria bathire kirasi kia binana mwaka muthiru, thutha bakarite nja nkuruki ya mieri iri, na ntuku ya narua, na uka ntuku ya kwambiria gwita secondary. Aja ni twakinya cukuru nene ya Meru School, nikenda gutegerwa aritwa baba kwithwa bakija. Kwa hivyo sasa naomba wakusanyike hapo katikati ya uwanja wa hockey. Ja aciari, umwe kwa umwe aretete muritwa, na inya aritwa kwonekana bena mbe nene, batumite mistari, nikenda betha bakiandikithua. Kwirua kwingi mono, nontu umu ndi aana bagutwika admitted, na nitukwona cukuru ino ina strategy mbega, nontu wora ukonie admission, tukunyiirio mathaa, ona kana nitumire mucii twi bacerere mono by 6, nao mpumire nja. Nontu tukinyire aja kuuma from 6, kuuma Nairobi, twakaribishwa bwega, na twethera system ikari bwega na mantu jonthe jabangi, na itukwira Ngai bwega na mwana wakwa kwadi. Tukiaria mwarimu munene wa Meru School, auga kagita gaka, thirikari ibaete kanya, bakethwa bakirukia aritwa nkuruki ya 650. Meru School is a national school, na from list iji tukwona aja, itwe kana thirikari ni ititikiritie aana 601. Lakini kwi bamwe bena confusion kidogo, atwika mwana applyite kungi, lakini finally akadecide kwija Meru School. So, mwanka nandi thaa iji, aana ibakijite 530 form ones. Na our expectation is that by close of business, riria tukethira tuthiranitie na aana ba form one, tukethira twina aana between 650 to 700. This is a very big number. Nontu iu ni mena kuuga ni kethira biri irasi 12 kana irasi 13. Na kuringana na mwarimu uju, augite bo mathomo kibo ti githina, nontu bo ikwonania cukuru kayukura, akiuga bena irasi bia kung'ana na arimu. Kambuge, butaburi ugeni kiri Meru School, nontu form two, they equally many, kana ibabaingi, ni aana nkuruki ya 600, irasi 11. Kwou ikwonania twitite na mbere twikuraga, nontu kuuma class kia irasi 11, twakinyia 12, cukuru nou igwita na mbere igikuraga. Population yonthe iria tuku expect kwithira twinio ni around 2100. Batwakira irasi biiri. Kwou in terms of classes, but we are taken care of, we have enough classes, kana twina irasi bia kung'ana, twina arimu ba kung'ana, na ngwitikia by ruju tukethira twambiritie already gwitana aritwa. Untu buria burari thina kibo, indi ibombite kumbithiria indesk iria aritwa barakathomera na kundu gwa kumama, akiuga kagita gaka ibagurite itanda bia kung'ana, inya desk iria aritwa baba bakethwa bakithomera. Form one iria cijite, tu expect bakarira itithia baria bathiririe. Kwou ikwonania already twina challenge ya furniture, nontu itugutuma, i challenge, but itugu solve. Twina thina ya itanda, na mbuga inya twina thina ya dormitory, nontu turi expect baria baumarire, ibo babejite ku replace. Lakini nukwona kwina mwanya ya namba. Bamwe i 350, bangi i 650. So twina kathina ka aritwa au 300, but iu ti thina inene, nontu turai preparete, already itutumite itanda, itutumite iti, na itutumite metha iria aana bakathomera. Nkiripotera Weru TV, mbita Muthuri Muriuki.